Bro, bapaknya dapat jelawat besar nih bro. Berat sekali. Berapa kilo itu Cak Lim? Kira-kira Cak Lim? 2,5 kiloan ini. Oh, mantap. Mancing mania asik. Oh, beliau pakai umpan hidup bro. Iya. Ini umpan ikan sepat. Ikan sepat. Ayo Pak lah, kesana dulu. Iya. Oh, sini aja paling. Oke. Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Hari Dwi Channel. Oke bro, dalam kesempatan ini kami mancing lagi di Sungai Ayuh, daerah Patas, Kecamatan Gunung Bintang Awai, Kabupaten Barito Selatan, Kalimantan Tengah. Kali ini kami rame-rame bro. Ada 6 orang ini bro. Sana mereka sudah pada pasang umpan, sebagian sudah pada melempar mata kailnya bro. Oke bro, bagaimana keseruannya? Ikuti terus video ini sampai selesai. Jangan lupa komen, like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa nyalakan notifikasi loncengnya supaya kalian tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Oke bro, mancing mania asik. Umpannya apa ini mas bro? Umpannya sejenis singkong. Ini bro, umpan singkong diparut sama kelapa nih bro. Ya anggap aja gedok lah. Anggap aja seperti gedok. Wah, Cak Lacimen sudah mulai uncal bro. Tangannya patah itu. Ini saya juga menggunakan beberapa umpan nih bro. Persiapannya ada umpan singkong, ini ada yang rasa buah yang kuning itu, yang putih itu rasa singkong asli. Terus ada kelapa sawit sama potongan kelapa biasa. Kita coba nanti bro, mana yang bisa dapat. Oke bro, kita uncal perdana bro. Ini Sungai Ayuh bro. Lagi surut airnya. Lama tidak ada hujan di sini bro. Sungai Ayuh ini bermuara di Sungai Barito bro. Jadi masih termasuk anak Sungai Barito. Oh, ada perahu lewat bro. Wah, mulai gelisah bro. Sudah 2 jam masih belum ada jurujutnya. Oke bro, kita pindah posisi. Kita cari lubuk yang lain. Sana teman-teman pada ngumpul di sana. Gimana Cak Warsito? Jong ini. Kayaknya jong ini. Wah. Tidak ada tarikannya sama sekali. Gimana ini mancing manisnya tidak asik dong? Bisa diulang lah nanti kapan-kapan. Gimana bro, kabarnya bro? Wah, gimana ini?
Mancing mania kurang asik ini. Ini bro, mancing terlucu sedunia bro. Banyak orang berapa ini berjejer-jejer, tapi zong semua. Oke bro, harinya sudah mulai gelap bro. Edisi mancing kali ini saya cukupkan sekian dulu. Sampai ketemu lagi pada video-video saya selanjutnya. Oke bro, mancing mania asik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.